Аҕа саастаах хаҥкыһыт Горнай улууһун Бэрдьигэстээҕэр оҕонто тахсыбыт кырдьаҕас хаҥкыга туран эдэр ыччакка үтүө холобур буолла. Бу күннэргэ Бэрдьигэстээх олохтооҕо Егор Павлов Таралҕан күөлүн сүрүн хаҥкыһыта. Дьон болҕомтотун таппыт кырдьаҕас ааспыт үйэ 60 сылларыгар устудьуоннуу сылдьан хаҥкылыырга үөрэммит уонна күн бүгүҥҥэ диэри бу спорт көрүҥэр бэриниилээх. Егор Павлов аҕыйах сылга тохтуу сылдьан баран таҕыстым, ол иһин эдэр дьон соһуйа көрбүтэ буолуо диэн сэмэйдик бэлиэтиир. Быйыл оттон оҕом биирбин туолуохтаахпын бэсиэгэр. Онтон халкыннан дьарыктаммытым оттон туохха куоракка Якутскайга студенныы сылдьан үөрэммитим. Улахана кэм арыый туруктаах этим. 180 кыраадыһынан эргийэргэ түһэр этим. Онтон билигин билигин охтубатах эрэ силиэ сылдьар эбиппин билигин. Ону хаҥкы хаамай бу киһи доруобуйата дьахар туһалаах атаххар атаҕыҥ сайдарыгар уонна бэйэҥ доруобуйаҥ сайдарыгар үчүгэй буоларыгар. Кырдьаҕас хаҥкыһыт спорт араас көрүҥүнэн эдэр эрдэҕиттэн умсугуйан дьарыктанар, ол эрэн саамай ордорор уонна биһириир көрүҥэ остуол тиэниһэ. Егор Павлов остуол тиэниһигэр республика араас таһымнаах күрэхтэһиилэригэр эдэр дьону кытары тэҥэ киирсэр үрдүк көрдөрүүлээх спортсмен буолар.